Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд зонадон семинар Стыр Уӕлахизыл 80 азы цы хӕсты цытӕн. Семинары темӕ уыд Ирӕттӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Советон Цӕдисы хъайтар ӕмӕ ном. Семинар бацӕттӕ кодта институты зонадон кусӕг Пӕрӕстаты Ельда. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ном ӕмӕ адӕймаг баст уыдысты сакралон ӕгъдауӕй. Хисӕрмагонд ном уӕддӕр ндавы адӕймагӕн иумиагӕй йӕ удысконды дӕр ӕмӕ йӕ хъысмӕтыл дӕр. Кадджын лӕгӕй ирон адӕм фӕзӕгъынц, йӕ ном, дам, ныхъхъӕр ис, зӕгъгӕ. Мах фӕнды нӕ хъайтартӕн сӕ кад ӕмӕ сӕ хӕстон ӕхсар ӕгас дунейыл цы нӕмтты бын ныхъхъӕр ис, уыдон тыххӕй цалдӕр ныхас зӕгъын. Лӕджы, лӕджы кой цӕмӕй ракӕной, уый тыххӕй хъуамӕ зоной, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ ном ӕмӕ йӕ мыггаг. Ӕвзагзонынады йӕ хонынц антропоним, ома хисӕрмагонд ном. Фыццаг чиныг Библи дзуры, зӕгъгӕ, Хуыцау йе сфӕлдисӕг фыццаг адӕймаджы, ома нӕлгоймагӕн, радта ном Адам, кӕцы йӕ нысаниуӕгӕй комкоммӕ баст уыдис йӕ хӕссӕгимӕ. Ома рагон дзуттаг ӕвзаджы ӕвдыста, лӕг цы ӕрмӕгӕй конд уыдис, уый. Уый уыдис сырхсыджыт ӕлыг. Пӕррӕстаты Эльда ма ӕрдзырдта ирӕттӕй Советон Цӕдисы хъайтарты нӕмттӕ чи хӕссы, уыдон нӕмттыл, куыд сывзӕрд иу кӕнӕ иннӕ ном, кӕцӕй рацыд, куыд тӕлмац кӕнӕ ӕндӕр ӕвзӕгтӕм ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Зӕгъӕм, ном Георгиимӕ Советон Цӕдисы хъайтартӕ Ирыстонӕй сты цалдӕр. Беруашвили Иоанейы фырт Георги. Хетӕгкаты Иоанейы фырт Георги Габо, фистӕг ӕфсад, ӕфсады инӕлар. Уӕдӕ иннӕ ахӕм бердзенаг кадджын, цытджын ӕмӕ дунетыл чи анӕрыд, уыцы Георги. Чи йӕ хӕссы, уымӕн ӕнӕ басгуыхгӕ нӕ уыдис. Фыццаджы уал уый, ӕмӕ Георгийы бындур ис рагон дзырд апеллятив зӕхкусӕг. Уый та у хуыцӕутты хуыцау Зевсы уӕлӕмхасӕн, уӕлӕмхасӕн ном, ома добавочное имя. Хуыцауӕн та йӕ сӕйраг функци у, чи йын табу кӕны, уыцы адӕмы хъахъхъӕнын. Дыккаджы та Георгий у чырыстон къӕлиндарон ном, рапарахат ис чырыстон дины фӕрцы. Докладгӕнӕг ма ӕрдзырдта бирӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр нӕмттыл, кӕцыты хастой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъайтартӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы темӕ хуымӕтӕджы нӕ равзӕрста. Уым антропонимты рогӕй кусын цӕттӕ кӕнын дзырдуат, хисӕрмагонд нӕмттӕ ирон ӕвзаджы афтӕ хуындзӕнис ӕмӕ чиныг ӕмӕ рахъуыды бахъуыды кодтон мӕ равзӕрстон сын цӕй мӕхи темӕйырдӕмӕй фездӕхон мӕ хисӕрмагонд нӕмттӕ райсон ӕмӕ мӕнӕ Советон Цӕдисы хъайтартӕй чи басгуыхти Ирыстоны, уыдоны нӕмттӕ зын равзарон, афтӕ зонадон ӕгъдауӕй. Мадзалы ӕрӕмбырдуӕвджытӕ банысан кодтой, докладчик ацы темӕмӕ лӕмбынӕгӕй кӕй бавнӕлдта, уый. Это даже как-то в научно-популярной форме. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕзынди легкость изложения, интересное такое. Актуально. Да. И самое интересное то, что она увидела в этих именах возможность написать об этом. То есть это на самом деле очень интересно. Герой-то тыххӕй тынг бирӕ фыссынц, фӕлӕ мӕнӕ ушырок урсӕй систайт уымӕн ӕрмӕстдӕр Эльдайӕн рауадис афтӕ. Зонад-иртасӕн институты кусджытӕ Стыр Уӕлахизыл 80 азы цы хӕсты цытӕн цы семинартӕ ӕмӕ докладтӕ бацӕттӕ кодтой, уыдонӕй арӕзт ӕрцӕудзӕн чиныг. Социты Фатима, Владислав Пащенко, Куымӕридтаты Фатима, информацийы рауагъд абон.